abagusiba minto nabakwana ndonsi ya simule mambie ngia na igure buna mugo kwa na iskabwo madiangi oira bante bianda anyway enseye kero monto nabwate freedom of expression including injoyongo kwanaga lakini gentongerente getabo gusiba manye abana baito barasensemo ya UDA onde tayo bachayete no onde tayo kubakwana bobe egento gekogera motari kwagwa masikani gusi na senge njo mokweroberia buna encha mwebegete inu mweka manyete tigabona batebe gento gekogera mochagire abana baito muri UDA especially ababunge because into what governor UDA the members of parliament bali mokure kiama kia UDA moku yake kuba ekero William Ruto ire tobogambi mogatenena inumwe kabanyene mogatangasa asigesa kukyo mugusi inga twakwanire no monene bwense ngo tware birogo byo PS Kisi na Nyamira ngo tware kerokyo bo CS Kisi na Nyamira mogatirigo ya jire digika gusi mogatirigo mogakwana mogatangasa gatanga bas abana abaito bono rende ko bayire serikali ndoche ngamba batokonye umbogo yo kwanire buya bas tigatokanye nga nya omopiazi nga yare agando tuaje tokoewa na komo CS macho weka togatebarenda isuru makosa ilifanyika tikatoiterere tugakira later on bagaicha bago tebango manyete monda tari kujande monda ka kujande gakinya sae bori yari baisi ntwaro getugusi togade bakaida ndo jaba muraba iboru gusitata nyo muntu ka gutianegesa gweka ali yari mbuya bakateba toko genda tukwana no marene bwense monda tari kujande nya sae bori ma asatayo monda gochi karatu anyortenga mondo beire impeached tokora tokubona ndenga ombogo eliwata tevinga tatango andoro kwane no manene bwense ngakirende gwakorete kumbe togo cha koria isinga abana abaminto okoranga mbakari gukwana no manene bwense iko bakare ko genda baminyoke bisona kengeka bana gotungaina nga bari chokoni kumbe go bakari getimo ino gokanya mabomba chokoni mpayo ekerenda agere korosiwa bakare gotuma baji koya ekebiriti kuretuka ekere nyame kurie kona jua batebe kunyarebe binya kotora tere jumbi bagwira banyara bantu baragerete bayikutire kana bagono gotongaina aga omanyete no nyembono the latest report bare kona gotwa turase serikali ngokwana toromo kubwa nini twakanyire twarasire ono ni mwangire gotorentera kimotagete tokore batiyange bweka anya mwangire inu murase serikali murase serikali mwangile kolobi bana genda moga tevinga bono muagete kura bogere so manyamata wa kontimbu chikurere ngaba mwete goterera bagirite chikura lakini ase ngento babuga to muntu okuru Raila babuga to bamo bare maga ya Raila that is why no nye bari waka kura ama gendera ko genda sobo bono inu no mura ababunge batatu ba UDA 3 ba UDA batatu abande muri national treasurers abande muri chivugubu abande muri abantaba na serikali kuno PS bana mumanye ko tatebenga nganto chama buno mugusi to kwana neryo giri if you have failed allow us to unite orete yokobakani era ondi yeye abagusi oika tobamo onyina rituarengamo arantaro nonyina abana baitu kuri UDA onyina ribesigete batariko na gotiri goja gukwana chindobo onyina rituramo buno mugusito gukwana rugeyemo kangabone binte biko chagusie binene era ondi yeye goiko mugusito kwana in one voice ebe matiange gotobeka amo ebe marago gotobeka amo
ere simba arati gotobeka amo ere gose nondo gotobeka amo ere na abana oba UDA bagotobeka amo. Nobody cares as long as Shomugusi we speak in one voice, period. Chirendeteyo freedom yechukura, freedom of expression, there's no problem. Ajegenda constituency yao akachikura buno tagete kwana at the constituency level, at the county level ajekwana buno tagiti onde tayo gokobori. Lakini togo ika national politics to kwane in one voice. Tika to kwane kagusiye itoma tika to kwane ima to itane county, lakini kifika national level to kwane sauti ya mabana baminto na litora akonyeke bono. Speaking in one voice inatusaidia gukora lobbying. Una bono onye na litua bwate eriogi erimo kurugusi okurangerwa mesa kanga bona abana abaminto go bachieta somo kubwa beminche bate abanye gwatone bone gento bagokora bakogenda mesa kera bachira mesa baikaransa aba babwate representation esamo ya bogere babwate Raila ensamo ya Western babwate baba Musalia Mudavadi abantu abekera baikaransire mesa dirie ng'ombe konyenywa kwamenda konyoranga abana baita singindo batabwate representation kwanyorago barire litandiko nse bono baikaransete bakora kurigiro cha mesa igoro Mudavadi mnakobeka nyama otakuna bana gosungera wetangu robeka otakuna bana gosungera Raila ona cha ekuli obeka bana gosungera ona gatoronge kari gatorobaniri gatugutirense bamanya kurwanirira bamanya batitimo tibosire ngombogo ninchu tokoba chairman bwa NTSC ubuchinga bamanya gatebanga kemosi ninchu togotome oba commissioner gosenga ya amatoronge aseki ekerinya mikuba gwemesa igo mukwarirwe buni aseki monge chintakana timubwati muntu ogikaranso tabanga yaya na inu bononyira limurabamura limuaririe buni ari kanga mogote na madaba yaya gakinonye muko na chenyama haya kintu bwata abana toekindi omusacha gakurwanira abana baye musacha tuli karansi gusebuni ngaje bono igento kuri gotora na matoronge oba chairman wa NTSC aina buko na korogota obo commissioner obo ambassador aina buko na korogota tuwaite irabwo. It is a high time obo CS bogere yoka imagine bogere chi cabinet irenge bwana bogere how many cabinets Opio Wandai yuko serikalini omogere John Mbadi yuko serikalini omogere Raymond Omolo yuko serikalini a principal secretary and other many positions from the Luo community. Boko genda Western iga Musalia Mudavadi na premier cabinet secretary Moses Wetangula na babegetaria the speaker of the National Assembly. Powerful positions ebirugi binetwe binene bono gusito bate county bere to bwate one CS. We don't have even a PS position. Bana mumanyi go twakerege kuba ngena atari UDA na atari serikali na atari UDA na atari serikali to korera ki to korera ki in government toro etokonyeki onye muraba sacha tebiruto ngaki ya yebo no musacha gente konye turi gotoa tweminjire lakini asekinyo ni muri nchara bana mo kanyara kweminje kyagara omukoragere ku going forward no onye simbara atio monyene etutegetate nene kisi ate Raila Amolo Odinga watutumikire miaka menke ekeroye kikiao toko na gotarira gaiga
Yekor kunga wasina ba deputy what na ke what to kire asenge njoko to korre cheche. Yes. Kwani lori ndi tutaka kweti? Teba toka. Batebi ara ati tenena aga angalia press. Tebi ra bono mogaka asenge njoko ya wechi position ogachora bagara asenge njoko ya wechi position ogachikoba western. Bone gento tokora omogaka. Inche ekoroke ba deputy party leader ODM wacha ikae. Tigambere seito ekiagera lirorio. Yori bono lirori ngakike kareke. Na litora abasikenga more serious. This time round ni kushikana mikono tusugumane toitane toigorane bikombe tusinyuntane paka toche raini either tonyore one person or a spokesperson. It can be Matian, it can be Maraga, we don't care as long as we have one voice. Saba konya bagusiba minto biyamono eyekoro kwa Enogo TV. Onye toa subscribe, you are an enemy of progress. Ano to kukwanira mangana ito siasa uno mugusi. Subscribe to this channel to teba niye na ya wese comment section beka kenda abunyi kunga kebirangira biya obire biyamono ya saba konye asanteni sana.